Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Shaqzanq nar ngae nawq noeqtmq ma. Nawr sheuqghae lafmaeq ngar siqnya. Aqsaq saq ngae keuvni nawr saqjav zir. Jalaeq laeqma bawlar ngae nan, nawr ngar dawrpae jawq nar ngar maqguv. Ngar noeqtmq nya-eu yawqbo yawsanr pyeuf mae. Sar ngae khawf, shaq ngae khawf, ngaq-euq gardzer nawr jawrluf mae. Miqyaer ngaq nae armyanluf jawr, aqyawf tiqjawr-iq maqpov maqpar. Miqyaer miqnan iqnan hawr-eu mqmaq maqbyav zarzir tiqkawv. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv khawf, mirnan maeq-euq Yawrbav-euq garkawv par maeq tawq ma de. Yawrbav aqjox-aer ghae-eu tsawrhaq tiq ghaq pyeuf-eu la? Yawrbav-aq, smrmuiq smrbaw aqda tiq ghaq pyeuf-awr, Miqyaer-anr yawzeu baw-awr, Miqyaer-anr gaq-awr uqduq tanq-eu, muiq-eu jaq-eu tsawrhaq tiq ghaq mae. Aerkhawf, aqyawf-euq zir lafkhoer shaqyanq jeq keuvle-awr, shaqyanq-anr yawma-aer yadaq-eu tsawrhaq tiq ghaq mae. Aqdui yawma-aer sharnoeq paq-aer ghae-eu mae. Tsawrhaq yawmuiq tsawrmuiq tsawrjaq tiq ghaq-anr yawdoer jeq shaqyanq jeq keuvle-eu laer aer-eu-aq, noeqngae maqdov ni yawr yanqler paq-aer ghae-eu mae. Aerkhawf, yanqler paq-aer ghae-eu jeq maqngeur-a. Yeqsur Kali-anr jan-eu tsawrhaq deuq bi dzawgeuf-eu dzawgeuf duq bipyeuf-awr, Kalizaq tiqpav na deuq shaqyanq-anr yadaq luf-eu deuq gharduq ghaq biya-eu gharduq dzawgeuf-eu duq pyeuf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yawrbav-euq sanqbof-anr hawnar, shaqyanq yadaq luf-eu deuq ghaq yanya-awr, nuisar of-eu jeq khawf yanya-eu mae. Heugar nae maeqhu paw, Yawrbav aqjeq mirnae shaqyanq yadaq-eu nga laer yawmuiq-aer siqduq nyani, Jarlif tiqdeuv sar-ir tiqdeuv-anr hawhaw-aer ja sawr maeqnaeq ma de. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, tiqjeq-aq, tsawrhaq yawmuiq-anr yawdoer jeq aqjeq ghae-eu keuvle-eu nga. Nyiq jeq tiqjeq-aq, shaqyanq keuvle ngae aqjox-aer janr-eu tsaq nga. Smr jeq tiqjeq-aq, naef saqdaq-eu garkawv aqdui aqjox-aer janr-eu tsaq nga laer, nymq-mr garkawv heu smr jeq lafkhoer aqdui ghovshaw nyani maeqnaeq ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, tiqjeq lafkhoer-aq, Yawrbav sanqbof lafkhoer bofanr taq-euq garkawv heu-aq, dawqmawq dawq oer garkawv maqngeur-a. Aqdir pyeuflar-euq garkawv mae. Tsawrhaq tiq ghaq yashaq duidui-awr yadaq duidui-eu garkawv mae. Yawrbav-aq, shaqyanq-anr tanqpuq ngae, daq coer or coer duidui-euq, aqdui dzawgeuf paq-aer ghae-eu pyeuf dzeur yaf-euq tsawrhaq tiq ghaq mae laer, Yaqkov-euq sanqbof lafkhoer aqdui-anr maeqnaeq laf-eu mae. Yaqkov yawhuiq 5 yawnyir 11, yawhuiq 5 yawnyir 11 lafkhoer aer-eu, aqyuif aqnyir Kalizaq deuq-or, Sanqpaq Miqyaer-euq tsawrmyanr uqmov ngaeq-eu tmr-eu Miqyaer gharduq ngaeqdan yaf-euq khoerdeuq-anr noeqkeuv-awq. Aqyawfmaf shaq-eu yanq-eu jeq-anr yadaq ngae, or or-aer daq dzeur yaf-euq garkawv-anr noeqmawr-awq. Aqyawfmaf daq dzeur or dzeur nya-eu mirnae, guiqlanq huiq-eu tsawrhaq laer aqdui kur-eu ma. Yawrbav aqjox-aer or-euq garkawv hawr-eu, arsaq saq ngae, Sanqpaq Miqyaer aqyawf-anr guiqlanq aqjox-aer bifnaeq-eu garkawv nawmaf siqnya mae. Aqjeq mirnae aernar, Sanqpaq Miqyaer-aq, ghawqshaq gaq-eu jeq tiqbyan ni anr-eu mae. Yawrbav shaqyanq-anr tanqpuq-awr daqluf ngae, yawqhar yawqha-anr hawr-eu aqyawf-euq cawq-anr khawf nuima arcuiv paer-eu mae. Aqjeq mirnae, aqyawf-anr shaqyanq keuvle-euq nga laer noeq maqdov mirnae, nuima arcuiv nav cawv mawf-eu mae. Aerkhawf, aqyawf Miqyaer-anr dawqdoer maqngaeq-a. Aqyawf Miqyaer-anr gaq-eu lafkhoer jan-eu jeq-anr maqbyaerdzae-a. Nyiq jeq tiqjeq, Yawrbav-euq cawqdeuq Yawrbav-anr hawngae, Nawr iqbax mr-euq mirnae, nawq-euq khoertav shaqyanq keuvle-euq nga. Iqbax aerdov-awq laer taef-aer aernaeq-eu mae. Aqjeq mirnae nga, ghaq bif-eu paw-aer maqaer ni, iqbax mr-euq mirnae keuvle-euq nga laer taef-aer noeqdov nya-eu mae. Yawrbav aqyawf-anr shaqyanq heulof-aer keuvle-euq heu, aqjeq mirnae keuvle-euq laer maqsiq nya khawf, ngar iqbax mr-euq mirnae keuvle-euq maqngeur laer yawduq baw-awr, zifdan ni aqyawf-euq cawqdeuq-anr yawmuiq-aer aerkhof naeq nya-eu mae. Yawrbav sanqbof yawhuiq 42 yawnyir 7, yawhuiq 42 yawnyir 7-anr hawsher. Sanqpaq Miqyaer Yawrbav-euq cawq Erlirpaq-anr aernaeq-eu, Nawr hawr-eu nawq-euq cawq khoer nyiq ghaq-anr ngar nuima paer nya. Nawmaf ngaq-euq zaqkhav Yawrbav lof-aer ngaq-euq garkawv yawtsaq yawdawr dawr-aer maqaer-a laer aernaeq-euq mae. Smr jeq tiqjeq, tsawrhaq arhuba nae dawq heudeuq narhaq-euq mae. Tsawrhaq yawmuiq-anr yawdoer jeq aqjeq ghae-eu keuvle-eu nga. Miqyaer yawmuiq mar-iq, tsawrhaqzaq-anr yawdoer jeq aqjeq ghae-eu bi keuvle-eu nga. Miqyaer ghawqshaq gaq mae laq laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui Yawrbav-euq garkawv-anr hawngae tiqjawr-aq, aqdui-euq myavnuiv-anr maqmawr lar-eu jeq pyeufluf-eu garkawv toeqmaeq naeqlaf-eu mae. Yawrbav Miqyaer-anr uqduq tanq-eu teu-aq, Miqyaer-euq guiqlanq ya-eu mirnae tanq-eu taefmae laer, naef saqdaq Yawrbav-anr iqbax taq-euq mae. Yawrbav Miqyaer-anr jan-eu nuima yif-eu jeq-anr naef saqdaq myavnav-awr maerjuir juir-eu mae. Yawrbav-anr taef-aer maqngeur. Iqnan Miqyaer-anr jan-eu nuima yif-eu tsawrhaq deuq-anr khawf, naef saqdaq maerjuir juir-awr myavnav-awr lavcawv mawf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, tiqjeq zaq-anr nae parhaw ghae lef nar, tsawrhaq tiqpav na deuq-aq, ghawqshaq-aer ghaelar paq-aer ghae-eu nga. Shaqzanq yadaq luf-awr, nar-eu gawr-eu yadaq luf-eu tsawrhaq deuq, nargawr bi taqler naeqlaf nar, Miqyaer guiqlanq bi keuvle nar, khoerjeq jav nar, heujeq ya nar, Miqyaer-anr jan ma, Miqyaer-euq gar mr ma laer aer-eu, teulof-aer ghae-eu tsawrhaq deuq-aq, nuijan jeqgaf gaf-eu tsawrhaq mirnae naef saqdaq iqbax taq-euq khoer tsaq-eu lof-aer durler-eu nga. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer guiqlanq bif-awr, khoerjeq heujeq ya nar, khoerjeq heujeq jav nar, Miqyaer-anr jan ma laer aer-eu mirnae, jav-eu baqdanae jan-eu lof-aer taef-aer dur-eu mae. Teumirnae, teulof-aer ghae-eu tsawrhaq deuq-aq, jan-eu jeqgaf gaf-eu tsawrhaq mae. Maqtaeq yawhuiq 4 yawnyir 8 khawr-eu 10, yawhuiq 4 yawnyir 8 khawr-eu 10 lafkhoer hawsher, naef saqdaq Yeqsur-anr yawr gor-eu gawqjawq tiqjawq-anr sheuqdav lef-awr, mirtsaq khoertav kharjav-eu mirkhanq dawqtawvluf khawr-eu, mirkhanq dawqtawvluf-eu yawmuiq-eu yawshaef khanqsaer deuq aqyawf-anr bimawr-awr aer-eu, Nawr ngaq-anr pawqtsuif pawqdmq dmq-awr uqduq tanq laf nar, heudeuq dawqtawvluf nawq-anr bif ma laer aer gar, Sanqpaq Yeqsur naef Saqdaq-anr aernaeq-eu, Saqdaq-or, dov-ir-awq. Nawr nawq-euq Sanqpaq Miqyaer-anr taef-aer uqduq tanq-awr, aqyawf-euq gar taef-aer yamr mae laer Jarlif lafkhoer boftaq-euq mae laer aernaeq-awr, Yeqsur naef Saqdaq-anr aqyawf jawrgar nae taedov ghae-euq mae. Yeqsur-aq, aqyawf-euq Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer mae. Aqyawf-anr bae-eu ghaq pyeuf-eu mae. Teumirnae, Nawr nawq-euq Sanqpaq Miqyaer-anr murjur taqjur laer aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, oeq jeq tiqjeq, tsawrhaq yawmuiq khawf yawdoer jeq aqjeq ghae-eu yatanq puq la laer narhaq gar ghawqmya jeq-aer aerkhof nya taef-a. Aerkhawf, aqdui sharnoeq paq-aer ghae-eu-aq, nawq-anr aqjeq keuvle khawf, daef khawf shir khawf, Miqyaer-anr uqduq tanq ma laq. Maqngeur nar, Miqyaer nawq-anr yawmuiq jeq-eu guiqlanq bi keuvle-euq mirnae taef-aer uqduq tanqle laq. Naef Saqdaq Yawrbav-anr taef-aer hawteq hawdoer-eu maqngeur-a. Miqyaer-anr khawf hawteq hawdoer-eu mae. Nawr tiqjeq guiqlanq maqbif nar, nawq-anr tiq ghaq-iq uqduq maqtanq-a laer hawteq hawdoer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, garkawv heu nyiq jeq tiqjeq shaqzanq keuvle ngae aqjox-aer janr-eu tsaqlar. Tiqjeq-aq, javghaq jaqsaef-eu tsaq mae laq. Yawrbav-euq khoertav shaqzanq keuvle ngae, Yawrbav-euq miqzaq aer-eu, Nawr iqnan keuvni sarjax yif yif-aer jawrluf te siq lor. Nawr nawq-euq Miqyaer-anr yaqkhaer yaq-awr shir-awq tawr laer aernaeq-eu mae. Yawrbav aer-eu, Nawr tsawr uq-eu dawq ngaeqluf-eu te lor. Miqyaer aqdui-anr muiq-eu jeq biflaf ngae, aqdui khageuf-eu maqngeur lor. Shaq-eu yanq-anr jeq bi keuvle ngaejawr taef-aer aqdui maqkhageuf ni byaerdzae nya ta lor, byaercoer ta lor laer aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui khawf Yawrbav-eu dawq heudawq-anr yagaq ngae, ghaq yadui dui lar mir-a. Miqyaer aqdui-anr yawmuiq jeq biflaf ngae, maqkhageuf ni ghaenya nar, yawdoer jeq biflaf ngae, maqkhageuf ni khawf ghaenya taef-a. Aerkhawf, yawmuiq jeq biflaf ngae taef-aer khageuf-awr, yawdoer jeq shaqzanq jeq keuvle ngae, aqdui maqkhageuf ni maqghae nya. Yawmuiq tiqjeq jav nar, yawdoer tiqjeq jav mae. Yawdoer tiqjeq jav nar, yawmuiq jeq khawf jav mae. Aqdui tsawrhaqzaq yawdaef daef-eu heu-aq, yawmuiq jeq taef-aer nawq-euq khoertav maqkeuvle-a. Yawrbav-aq, aqyawf-euq khoertav keuvle-euq shaqzanq khoer, khoernav nav-aer ghae-eu jeq-anr yatanqpuq-awr yadaq-eu khawf, Miqyaer-anr iqbax taq-eu dawq tiqdawq-iq maqngaeq-a. Yaqyo shif ghaq khawr-eu aqbur smq bur bishir jir-awr, jeqkar mawrnyoeq dawqtawvluf smq jir-awr, aqyawf-euq ghawrmawr uqduq-anr nae aqkuir paeq yaq-anr keuvni nardui gawrdui dui-eu shaqciq biciq-awr, khaqpuiq khaqlaer canq-anr joejoe-aer teuvteuv-aer shaqshaq-aer jawr-eu khawf, aqyawf Miqyaer-anr dawqdoer maqngaeq-aer, iqbax taq-eu dawq tiqdawq-iq maqngaeq-a. Aerkhawf, Yawrbav-euq miqzaq, nawr iqnan keuvni sarjax yif-aer jawrluf te siq lor. Nawr nawq-euq Miqyaer-anr yaqkhaer yaq-awr shir-awq tawr laer daeq-eu mae. Yawqha yadaq-eu maqngeur-eu aqcawq yadaq luf-eu gar mawr-euq khawf, ghaq maqbif-aer paraer caw ghae naeq-eu tsawrhaq, Yawrbav-euq miqzaq lof-aer ngaeq-eu aer-eu tsawrhaq ghawqmyani jawr mae. Shaqzanq jeq yadaq luf-eu tsawrhaq deuq ghawqmya ghaq khawf, maqor coer-aer maqdaq coer-aer, Yawrbav-euq miqzaq lof-aer ngaeqcaw aercaw ghae-eu tsawrhaq deuq khawf jawr taef-a. Nar-eu gawr-eu jeq-anr maqaer, shaqzanq jeq-anr maqaer, daqluf-eu tsawrhaq tiqpav na deuq khawf, tiqjeq-iq noeq maqdov-aer, shir-eu tiqjeq taef-aer noeqdov le-euq mae. Shir nar, shaw taef-a. Aqjeq ghae-eu shaqshaq-aer daef-eu le laer, yawawq awq-aer sharnoeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqjeq keuvle-awr arnavni yashaq-awr shaqzanq yadaq-eu khawf, yawqha-euq guiqlanq mae. Teumirnae, yawqhar yawqha saef-eu-aq, tiqpawf-iq maqtsaq-a. Nafdui dui-eu iqbax pyeuf-awr, aqcawq-anr khawf coeqler deuqler-eu jeq pyeuf mae. Nyiq jeq tiqjeq iqbax mr-eu mirnae, shaqzanq yadaq-eu jeq keuvle ta laq. Kalizaq deuq ghawqmya ghaq teulof-aer sharnoeq-eu mae. Shaqzanq-aq, iqbax baqdanae keuvle-eu mae laer noeq-eu mae. Yawrbav sanqbof yawhuiq 4 yawnyir 7 hawr 8, yawhuiq 4 yawnyir 7 hawr-eu 8-anr hawsher. Yawrbav tiqjeqpaq mrlaeq-eu mirnae shaqzanq keuvle-euq nga laer, Yawrbav-euq cawq khoerdeuq khoer smr ghaq teulof-aer sharnoeq-eu mae. Nawr iqbax noeqpar-awq. Yawqjeq navluf muiqlar taef-a laer aer duidui luf-eu mae. Dzeurlar-euq garkawv-anr par sharnoeq hawsher. Yawtsaq yawdawr tsawrhaq tiq ghaq na, shaq-eu yanq-eu jeq-anr yatanq puq haw-euq jav ta lor. Tsawrhaqzaq maqmuiq maqjaq-eu daema caeq-awr, khaiq-eu siqyoeq saeq-eu lafkhoer, yawhaiq jeq hawr-eu maqmuiq maqjaq-eu arnuiv deuq aqyawfmaf yaeq uiq diq uiq luf-eu mae. Aerkhawf, sarjax yif-eu tsawrhaq-anr Miqyaer tiqjawr-iq maqbyaerdzae-aer, khaiq-eu tsawrhaq deuq-anr tiqjawr-iq maqcawba-a. Nawr-aq, nawqnae ngaeq-eu tsaqma laer nawr aer-eu mae. Miqyaer maeqshi ngar yawmuiq yawshawr ma laer aer-eu mae. Miqyaer nawq-anr aerkhof naeq lawnmr-aq laer ngar noeq mir-a. Yaqsiq nuiganr-anr tafler-awr nae ghawqmya pyawq jav-eu garkawv aqyawf nawq-anr aer taef-a. Tsawrhaq ghawqmya jeq jav mae. Nawr yadaq-eu geur-eu navmaqtser sawr teq-eu lafkhoer, Miqyaer nawq-anr khaeq-eu mae laer nawr siqnya-awq. Ngar nawq-euq iqbax-anr jadoer-eu maqloq-a. Nawq nae kharngaeq-eu dawq yawqdawq navluf nawq-anr jadoer luf mae. Arhu zir-anr pyeuf dzeur yaf-euq garkawv nawr yawmuiq siqnya mae. Tsawrhaqzaq mirtsaq khoertav jawrdanq bae ngae nan nae khaiq-eu tsawrhaq tiq ghaq-iq ghawqmyanrni laqkhaq caer caer-aer maqya daef haw-a laer, Yawrbav-euq cawq khoer smr ghaq aer-eu mae. Yawrbav iqbax mr-euq mirnae teulof-aer yadaq-eu nga laer noeq-awr aer-eu mae. Nawr Baoq huiq-eu Miqyaer-anr pov-awr, aqyawf-anr tanqsar ler-awq. Nawr dawrcoeni daef-awr shawrjaev ni ghae-eu ngeur nar, Miqyaer nawq-anr ngaeqghae le-awr, nawq-euq nymrjir nawq-anr parbif khof laf taef-a. Nymrjir lafkhoer yawhaiq jeq hawr-eu yawlaeq jeq taqpar bijav. Nuima khaqduq ni taq-awr, zifdan ni yawdaef pardaef davle haw-awq laer, Yawrbav-euq cawqdeuq Yawrbav-anr aernaeq-eu mae. Shaqzanq keuvle-eu ghawqmya pov iqbax mr-eu mirnae khawf keuvle nya mae. Aerkhawf, khar keuvle-eu shaqzanq dawqtawvluf iqbax mr-eu baqdanae taef-aer keuvle maqngeur-a. Yawrbav-euq cawqdeuq Yawrbav-anr iqbax mr-euq mirnae heulof-aer keuvle-euq nga laer taef-aer noeq-awr aer-eu mirnae, teulof-aer aer-eu maqtsaq-a. Nawmaf nae Yawrbav-anr ngaeqlaeq-eu iqbax, Yawrbav nae guiqlanq bishar dan laer Miqyaer Yawrbav-euq cawq khoer smr ghaq-anr aernaeq-eu mae. Mr jeq tiqjeq, Miqyaer ghawqshaq maqgaq-eu mirnae shaqzanq jeq keuvle-eu nga laq? Tsawrhaq yawmuiq-anr aqjeq ghae-eu yawdoer jeq keuvle-eu nga? Miqyaer ghawqshaq maqgaq-eu paq nga-iq laer, arhuba nae tsawrhaq dawq heudawq narhaq mae. Yawrbav Miqyaer-anr Baoq huiq-eu Miqyaer laer kur-eu mae. Aerkhawf, aqyawf-euq nuima lafkhoer Miqyaer ngaq-anr ghawqshaq maqgaq-eu jeq nga laer aqcuiv nav dawqghof dovmawf-eu mae. Guiqlanq saflar paw tsawrkhav maqkhav lar-euq deuq-aq, yawqha-euq nuima lafkhoer taef-aer sharnoeq-eu laq. Maqngeur nar, maqyanr ni aqcawq-anr hawr-eu Miqyaer-anr iqbax taqnya mae. Aerkhawf, guiqlanq saflar paw tsawrkhav khavlar-euq tsawrhaq nuima lafkhoer anr-eu jeq, Miqyaer-anr jawrdov naeq jir-awr, aqjox-aer lawhawr khawf Miqyaer kakhof nya mae laer nuijan anr-eu maqbyaer-a. Yawrbav nuijan anr-eu mirnae, jeular ngae jav-eu navmaqtser Miqyaer guiqlanq bif mya dzaeq-awr, 140 khof par daef-awr, oeqpaq oeqma oeqlaeq-anr keuvni yamawr-awr zir daef jir-euq mae. Shiqbuir lawrma-anr nae buq-ir nya-eu garma, miqcar-eu sir khoertav maqmawr-a. Tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax mr-eu baqda, zirjir ngae tiqnan-aq, shiqbuir lawrma arsaq yarsaq ir jir-eu tae mae. Shiqbuir lawrma-anr nae buq-ir nya-eu garma, miqcar-eu sir khoertav maqmawr-a. Tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax mr-eu baqda, zirjir ngae tiqnan-aq, shiqbuir lawrma arsaq yarsaq ir jir-eu tae mae. Cawqdeuq-anr sharnoeq-awr, cawqdeuq-anr aernaeq nya. Sanqpaq Yeqsur aer-eu garma pyeuf ma. Yawtsaq yawdawr hawr-eu daef-eu saflar, ngaq-anr dzaq-eu tsawrhaq dawqtawv, shiqbuir lawrma-anr nae yabuq ir-awr, Miqyaer nae lavsav taq-eu jawrduq yajawr le mae. ghaqzaq ir jir-eu taef mae. Cawqdeuq-anr sharnoeq-awq, cawqdeuq-anr aernaeq nya. Sanqpaq Yeqsur aer-eu garma pyeuf ma. Yawtsaq yawdawr haw-eu daef-eu saflar, ngaq-anr ha dzar-eu tsawrhaq dawqtawv, shiqbuq lanma-anr nae yabuq ir-awr, Miqyaer nae lavsav taq-euq jawrduq yajawr le mae. Cawqdeuq-anr sharnoeq-awq, cawqdeuq-anr aernaeq nya. Sanqpaq Yeqsur aer-eu garma pyeuf ma. Yawtsaq yawdawr haw-eu daef-eu saflar, ngaq-anr ha dzar-eu tsawrhaq dawqtawv, shiqbuq lanma-anr nae yabuq ir-awr, Miqyaer nae lavsav taq-euq jawrduq yajawr le mae. Miqyaer nae lavsav taq-euq jawrduq yajawr le mae. Shaqzanq nar ngae nawq noeqtmq ma. Nawr sheuqghae lafmaeq nya siqnya. Aqsaq saq ngae keuvni nawr saqjav zir. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzeurlar ma.